posachedwa apa tikupatsirani zimene president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayankhulapo pa imfa ya Pope Francis. Iyetu wakambapo zambiri, tatiyeni tuonere momwe president wa dziko lino walongosolera za moyo wake ndi Pope Francis. Fellow Malawians, this morning I spoke to the president of the Conference of Catholic Bishops in Malawi to express my condolences to him and the entire Catholic Church on the passing of His Holiness Pope Francis, who passed away in the Vatican after 12 years dedicated service to God and humanity as the 266th Pontiff. I know that many of you, both Catholics and non-Catholics, are deeply saddened by his passing because you admired and revered Pope Francis for his courageous and inspiring leadership in advocating for institutional reform to welcome sinners as a friend and fellow pilgrim, speaking out boldly against the violence and aggression of the strong against the weak, and being a living example of faith in Christ as our only hope of redemption. When I met him in the Vatican 9 months ago, he encouraged me to stay the course of my own fight for a better future for Malawi in the face of many global and climate forces that have militated against us in the past few years. I therefore join all of you in mourning his passing, and I offer you my deepest condolences as I pray that God himself will grant you the comfort you need. And may the Lord grant him eternal and peaceful rest, as well as a glorious reward for all the ways he served as a light of moral and spiritual clarity in a world of moral decadence and spiritual darkness. God bless you. Kuti uuse mumtendere. Polankhula ndi MBC, mlembi wankulu wa ma episkopi muno Malawi Bambo Veraliano Ntseka ati akatolika athokoze Mulungu chifukwa cha Papa Francis yemwe anakhala moyo odzipereka potumikira Mulungu mmoyo wake wonse. Tinalengezera kuti Papa Francis adisiya ndipo episkopi abungwera Malawi Conference of Catholic Bishops adusa statement ikalata imene nawonso akulengeza za imfa yomweyi, ndipo chikalata chimene chichi akupempha maepiskopi onse achikatolika Malawi muno, ansembe, asistera brother, akhristu onse achikatolika kuti tipemphere kuwapempherera apapa amene wawa kuti mzimu wawo usendi mtendere, komanso kumakamaka kuthokoza Mulungu kwa cha imfa imene yabwera inde kwa yoti mwina akhala kudwala, koma tikuthokoza Mulungu kwa cha moyo wawo, kuti moyo wawo unali moyo umene anadzipereka kwathunthu, komanso kuti anayesetsa kugwira mpingo kupita patsogolo. Nde episkopi akufuna tonsefe tiwapempherere kuti mzimu wawo usendi mtendere. Ndipo mawu ake mgwirizano wa mipingo Malawi muno wa Evangelical Association of Malawi wati uzakumbukira malemu Papa Francis yemwe anali mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse ngati mtsogoleri wa anthu onse yemwe amalimbikitsa mpingo wa Katolika kukhala bwino ndi anthu onse. Malingana ndi mneneri wa Evangelical Association of Malawi Mbusa Francis Mkandawire, Papa Francis anali odzichepetsa komanso wachikondi. Ife kuchambirira ndife kuchito kwambiri ndi maripoti amene tikumva kupitira kwa Papa Francis siku ili tatikhuza kwambiri ndife amodzi
ndipo ndiadzathu akatolika pa nthawi ngati iyi tikuyimira limodzi ndipo tipereke pepesa kwathu ku Malawi Conference of Catholic Bishops ngakhalenso ku banja lonse la akatolika Malawi muno chifukwa cha kutisiya kwa Pope Francis. Tikamkumbuka kwambiri Pope Francis chifukwa chakuti anali mtsogoleri wozichepesa kwambiri amene ngakhala anali waudindo waukulu koma anali wozichepesa kwambiri. Iyeyo amakondanso anthu onse, anali munthu wokonda anthu, a man of the people. Samatengera kuti uyu ndi wotani, iye anali munthu amene amakonda aliyense. Komanso ndi munthu amene analimbikitsa kwambiri kugwira ntchito ndi kuonetsetsa kuti mpingo wa Katolika uzigwirizananso ndi mipingo yosiyanasiyana, zipembedzo zosiyanasiyana. Izi tizamukumbukira pamenepo. Ndechifukwa chake ife ngati banja la Evangelicals mu Malawi, Evangelical Association of Malawi, mipingo yathu yonse ndi mabungwe athu onse amene ali pansi pa Evangelical Association of Malawi tikuyimba limodzi ndi abale athu amene achikatolika nthawi iyi kulira mtsogoleri wathu amene watisiya. Patakali pano olemba nkhani wathu Blessings Kanache akuunika za umoyo wa malemu Papa Francis. Imfa ya Papa Francis yadza modzidzimutsa pasanathe maola 48 ataonekera kwa anthu mazana omwe anasonkhana kulikulu la mpingo wa Katolika ku St. Peter's Square ku Vatican, komwe anawafunira mafuno abwino ala Mulungu loyera. Tsiku lomwe ndi la Mulungu loyera anakumananso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la America Advance komweko ku Vatican. Cardinal Kevin Farreri wa ku Vatican ndiyemwe walengeza za imfayi, ndipo wati papayu wamwalira ku nyumba yake yodziwika kuti Casa Santa Marta. Iye anaperekanso mbiri ya matenda omwe papayu wakhala kudwala. Cardinal Farreri anati papayu anamugoneka mu chipatala chodziwika kuti Agostino Gemelli Polyclinic pa 14 February chaka chino atadwala matenda ovutika kupuma kwa masiku angapo. Iwo anati matenda awa anapitirira kukula ndipo madotolo ake anapeza kuti anali ndi chibayo. Izi zinachitika pa 18 February. Patapita masiku 38 ali mu chipatala, Papa Francis anamutulutsa kuti apite ku nyumba yake ku Casa Santa Marta ku Vatican, wapitiriza kuchira ku matenda awa kufikira pano pomwe wamwalira. Ali ndi zaka za ma 20 mchaka cha 1957, papayu anamuchita operation kwawo ku Argentina, pomwe madotolo anachotsa mbali imodzi ya mapapu ake omwe anali ndi vuto lomwe limachititsa kuti adzivutika kupuma. Ndipo pomwe amakula, Papa Francis pafupi amadwala matenda ovutika kupuma, zomwenso zinachititsa kuti alepheretse ulendo wake omwe anakonza ukacheza mdziko la United Arab Emirates mwezi wa Novemba mchaka cha 2023, pomwe anadwala chimfine ndi kutupa kwa mapapo. Papayu anabadwa ndi dzina loti George Mario Bergoglio pa 17 December mchaka cha 1936 ku Buenos Aires mdziko la Argentina. Iye anamudzodza kukhala wansembe wa mpingowu mchaka cha 1969, ndipo kuchoka mchaka cha 1973 mpaka 1979 anali mkulu wa akuluakulu a Jesuit mu mpingowu ku Argentina. Kenaka anakhala Archbishop wa mpingo wa Katolika ku Buenos Aires ku Argentina mchaka cha 1998. Mchaka cha 2001 Papa yemwe analipo pa nthawiyo, Papa John Paul wachiwiri, anamusankha kukhala cardinal. Ndipo mchaka cha 2013 pa 13 March Cardinal George Mario Bergoglio anasankhidwa kukhala Papa Francis. Atsogoleri osiyanasiyana akhala akumana ndi papayu, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera anakumananso ndi papayu chaka chathachi, mwa atsogoleri ena omwe akhala akumana nawo miyezi 12 yapitayi. Anthu adzakumbukira kwambiri Papa Francis pa zinthu zingapo, kuphatikizapo chidwi chake polimbikitsa kuteteza ndi kuyang'anira bwino zinthu zachilengedwe, kuyika chidwi poteteza ndi kuthandiza anthu osowa ndi oponderezedwa maka anthu amaiko osauka,
komanso chidwi chake chionetsetsa kuti akhristu eni ake adzipatsidwa mpata ndi mwayi oyendetsa mpingo. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Akhristu mdziko muno awalangiza kuti azilimbikitsa chikondi pakati pawo komanso kugawana zochepa zomwe ali nazo kwa wina ndi mnzake ponena kuti ntchito zomwe Ambuye Yesu anafera pa mtanda. Mmodzi mwa akuluakulu ku mpingo wa Chilobwe Parish ndiyemwe wapereka pempholi pa mapeto a mwambo okondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu komanso ofuna kutolera ndalama zothandizira mpingowu. Zambiri mulipotiri. Ngati mbali imodzi yokondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu potsatira kuyikidwa m'manda lachisanu, akhristu a mpingo wa Chilobwe Catholic Parish la Mulungu masana anabwera pamodzi kukondwerera ndipo kwinaku akutolera ndalama zomwe zigwire ntchito zosiyanasiyana pa mpingowu monga mwambo wokondwerera kuti mpingowu watha tsopano zaka 50 chiukhazikitsireni. Pambali pokondwerera, mmodzi mwa akuluakulu ku mpingowu a Jack Majijuka akulangiza Khristu kuti apitirize kukondana komanso kulimbikitsa umodzi ponena kuti izi ndi zomwe Yesu Khristu anafera. Pamene tikusangalala kwa iwo amene akutha kusangalala, tizikumbukiranso kuti pali anthu ena amene ndi ovutika, pali anthu ena amene sangathe kusangalala malinga ndi nyengo zimene akudutsamo. Choncho ndi bwino koposa kuti amene onso pamene tikusangalala tiziwakumbukira. Ndipo pankhani ngati izi zomwe tili nazo papalishi pathu pano, tiyeni ngati tingathe pamene tikusangalala tikumbukirenso mpingo. Mkhalakale kumayimbidwe Coast Chiwalo komanso Peter Likhomo mothandizidwa ndi Dr. Rafael Piringu anazipereka poimba ulere ngati njira imodzi yothandiza kutolera ndalama pa mpingowu. Dr. Piringu akufotokoza. Tinaona kuti ntchito cha mtengo wapatali iwowo atatiitana kuti tibwere kuno kuzakhala nawo limodzi. Anyamata amenewa anafuna kukonza dansi yosangalatsa Khristu komanso ngati mbali yotolera ndalama kuti athandize church cha Chilobwe Catholic Parish. Lero tikusangalala birthday komanso ndi banja ya fundraising cha birthday. Oyimba odziwika bwino monga Sam Smack komanso mkhalakale pa mayimbidwe mdziko muno a Gideon Chalamanda anasangalatsa anthu kumwambowu komwe kunalinso kudya ndi kumwerera. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mpingo wa Chilimba Seventh Day Adventist wapempha anthu mdziko muno kuti azikhala ndi chidwi chofuna kuthandiza anthu osowa pokwaniritsa mfundo za Chikhristu mu nyengo ya Pasaka. Mmodzi mwa akuluakulu a mpingowu First Elder Wellington Zuze walankhula izi pomwe akhristu a mpingo wa Chilimba SDA amapereka nyumba yomwe amanga ndi kupereka kwa mmodzi mwa anthu osowa yemwenso ndi Mkhristu wa pampingowu. Mtonkhani wathu Towson Kamalata analankhula ndi Azuze. Ife ngati mpingo timakhazikira mmene Yesu ankachitira kuti Yesu pambali pochiritsa anthu kaena namawaukitsa koma kwambiri amafikira anthu kuzosowa zawo. Ganizo limenelo ndi limene lili mu mpingo wa Seventh Day Adventist pa dziko lonse lapansi, kufikira anthu ndi mawu auzimu komano titawafikiranso kuzosowa zawo zakuthupi. Kotero kuti sitikukhala pansi. Iyi ndi project imene timati timalizitse mwachangu kuti tiyambenso project ina. Kuchilimbako tilinawo osowa amene akufunika thandizo la mpingo komanso midzi yozungulira kulinso anthu amene ali osowa. Ife Chilimba SDA Church ndi chikhumbokhumbo chathu kuti tikafikire wina aliyense malinga ndi kusowa kwake, kaya kuchakudya kaya ndi nyumba imene ena akusowa zovala. So ndi chinthu choti chopitirira. Tili ndi nthambi yapaderadera imene imaona zimenezo, ikapeza vuto ife ngati mpingo ngati atsogoleri a mpingo tili okonzeka kupanga support, kupanga source ndalama kunena kuti no zovuta zimenezo tikathe zikwaniritsa. Komano ndi 6,275,000 takwanitsa kumanga nyumbayi. Ndipo mayi Zaina Thompson omwe alandira nyumbayi athokoza mpingowu kamba kathandizoli. Mene ndimakhala nyumba yakale inali nyumba yopesa chisoni. Ngoba nyumbayo ngakhale kudina nimeomba ndeka. Madenga hapo inali ya mauzu. Tawi zambiri maifolera ndeka ndikakhala nanga ndipanga bwanji. Mvula ikabwera
pamakhala mavuto kuti makhala munyowa kwambiri ndali pa mavuto akulu mpingo kuti udziwe anadzabwera atsogoleri amene ankabwera kudzandipasa zakudya ndi pamene anadzatulukira nonkundifunsa kuti nyumba yanu ndi ino nawuza kuti nyumba yanga ndi imene nditu amenewo ndi amene adatenga mawose kuti basi ukapikisana kumpingo kuti aonaona ndi maso awo chimwemwe changa chachikulu kwambiri ndipo ndikuthokoza kwambiri ndipo mulungu ndi amene amalemba mwina zonse zimene kuchokera mbuyo mwina mulungu adalemba kuti ino kadzafika sinkume ndilimo tidzagona nyumba yokongola kale imene ine chimwemwe changa chachikulu kwambiri kuti apa ndipitirize kupemphera kuti mulungu anditsogolere popo koma ndati ndapeza ndama kuti ndipanga mphini nditha kumapanga ndili ndimavuto pa ndama imandisowa kuti mwina kuti ndipita kuchachi chopeka chimene chimandivuta ndimaona pa ichichi ndichovuta ndithu